peta. Tai mafuta mai. Papai le lofo le ri ne ya sofo. Peta fatasi mai pamalia foi le tua ile fuafuanga uma ale ainga nea sofo fatasi mai faletua
Tai lava, o peta vatasi mai. Se for Maria Sister Miriama, ia le atua nei a Feau, tai mafuta mai. Tai Sister Miriama fatasi mai.
fia i le tua. Ia, sasa mai Roberta, sasa mai Miriama. Sasa mai Miriama. Sasa mai Roberta. Sasa mai Peta, sasa mai Miriama. Tai sasa. Ia, malu ale on sa ipeta. Ia nga fai mua ia. Lancha ngai tamaiti le onga. Ia, fai ale sanguisi masasa mai. Sister Miriam Satauro manuia I foi fa moe o seu tatou nu ia o le vinga I foi le tua amene.
tai ale le nofo talo whaftai fo i le tapua i manuia ia o le vi inga i fo i le atua wa whata mubina manuia le whamoe moe tai afta talo ia te o le uso ma le ainga
Soy fo manuia. Suanga le pele le li Anthony. Ia malfatua la le ia tasi. Tai mafuta mai. Paptai le alofo le li ne ia sofo.
Taisi samilama fatasimai. Tai Anthony ma tasi fatasimai nei tau. Taisi staropeta fatasimai. Ya, malole on sai. Ya. Nei foi tai au, ia whapenau na tātou a mata fo i se tatano a mene bi ia tamana o fio nei tai au Feau. Whaftai tamai la o fio i lau tau singa alofa i o mātou wola. O mwhai e fuona mātou toi a ria mai tamane ia so Feau le alofa ma le angalele o la o fio. Mātou talo tamane le tai au, tamai le se mea mātou te mawhai au mātou iei nei lano langi pe a le se noa ma la o fio. O lea mātou te whātangisi ai tamaa. Le mana o lau whaunga ina ia ilunga ia te au lau au auna ina ia o whasua ina ma whaleo ina ro finangano tamane nei tai au o ia le manuia ma le alofa mai la o fio. Tamatu mau atu i la o fio lo vi inga e whamavau tu mau lava lo mātou whātau wā.
Sama Feau whanongolongo lau whanau nei tai au. Ina ia luatu lau upu male mana. Ia ini anganga I Feau laina. Mo le langi mana umalo I whamavau. Mātou tāru lea tamai lau whiona Yesu. Amen. Amen. Ya. Ia ole tātou au nanga fo nei masani fo ia so taitasi amene. Ia ole Feau Satauro amene. Ia taitonu sila fia fo ele au fafonga le ia le tātou au nanga ia. Olo o whapena fo na ilalo le ala leo whaleanganga o le Global Kentam TV. Olo I New Zealand amene. Ia olo o whapena fo na ilalo le wawainga. Ia le sunga le whawhiangainga ia Mike Bretta amene. Ia ne tai au e ono whatalo whatu fo I le pa ia fo mare mamalo se o tātou watunu o Samoa. Whatalo whatu mai le tātou pare mia whiwhilia. Le sunga ia launi le mali etoa ia e tainane le pa ia mare mamalo le whainga maloa Samoa. Ia whatalo whai le a inga le whatuatua le tino keriso. Ia whatalo wha fo ia la leo whaaleanganga umalawa I lunga o penga ta whailangi. I sunga I whawhiangainga mo lato whaletua. O uso mtua ngale pele le ali o alo mwhanau o lo lato. Pola fola ina le e tala le lei lo tato wali o Yesu Keriso yaso taitasi. Amene. Ia whatalo whafo I woma pa anga pele la ma le por kalame o lo mai moa mai nei tai au. Whatalo whafo I le sunga I whawhiangainga ia Mike Bretta ma le whaletua ia Sarah. Ia ma le no whaalo. Ia ma le pa ia ma walunga. O le ekalesia I Manrewa. Ia o le vi inga I fo I le atua amene. Ia o le te whatalo whatuai ia te utou umalawa. I le suafa malo o le suafa mamalo o tātou alii o Yesu Keriso amene. Ia nei fo I tai au e au ni tātou o atu fo I le upu a le atua amene. O le a fo I se finangalo tama ia mai fo I tātou te whanungolongo I fo nei tai au amene. Ia whapena fo I ona pasisi fo I ona whamawalunga ilo na vi inga ni nei aso fo amene. Ia wai au fo I tātou ona tātou whaftai I le ali I nei aso ilo na lofa malona ngalilei wa mawhai fo I ona whasopo le soifua. Ia maseola whatau waa ni nei tai au. Wa mawhai e ona tātou toi fisila whai I lunga o penga ta whailangi. E ala I lana upu whaumina. Ia o lea tātou te watu ai I le upu o le atua. Ia pola fo I se whetalai mai o lo nā nganga pa ia I tātou. Ina ia whaamanuia I le yaso I la tātou sāmaringa. O le tātou tusi whaitau nei tai au. O le salamo. O rona mta upo e tō sifun marwha. O le whai upu mua. O le whai upu e wha, ma le whai upu e sefulu. O le sefulu lima. Ma le whai upu e sefulu iwa. O le salamo lea. E whai tau atu ai O le whaurutana ina le salamo. O le whaamanua tā vita I le alii I lona whesosoani ia te ia. O le whaamanua tā vita I le alii I lona whesosoani ia te ia. E lima le lei upu tā ua nai na e ta ua I tutono le salamo lea. Ina ua whaitau atu ai.
e o le upu mua e matango fie o le upu whaftai. Mai whai upu mua o te whawhetai lea li I aso umalava I lea unoa ona vi inga I lo ngutu. O te whawhetai lea li I aso umalava I lea unoa ona vi inga I lo ngutu. Amine, mua ole mea na e tatau ona ola ai le tangata Cristiano. Le tangata au na I le atua. Ma le tangata I whaatua I le atua. E tatau I le tangata whaatua ona ola whaftai I le atua I le au noa. E whaftai le atua I aso uma o lona ola. E peo na whaia e tāwita I le atua. Whai mai le tala a tāwita o te whaftai atu I le atua. I le au noa. Amene, o le salamo o le salamo a tāwita. O le whamanu a tāwita I le ali I lona sosoani a te ia. A mai foi lai a tātou le au Cristiano I le tae au ni nei. E au foi ai tātou ona tātou whaftai atu I le atua. Whaftai le atua I le au noa. Aso uma o le tātou wolanga. O le tangata e ola whaftai le atua. O le tangata na o lo whapena o na manatu I le atua I aso uma. Wa le o tātou wala whai mai lesi aso Feau. E whapena foi o na tātou avatu le whaftai le atua. Wa le tele au tātou nei lalolangi amene. Ia na o na whiala I voa. Ia alu lole le tangata wa. Ele aise whaftai le atua. Ona watoia uria le aso Feau. Ai, o le tangata whaatua I le atua. E tatau lava o na whai le whaftai le atua. Whaftai I le atua. I le aso Feau, o le ola Feau, o le manosi Feau, o le manava ola, o le manava Feau. O mea umai e ao ia e tātou, o na tātou whaftai atua I le atua I le au noa. E peo na whai mai le salamo a tāwita. O te whamanu atu I le alii. E le au noa. Whai mai e le au noa o na vi inga I lona ngutu. Ai se ai whaapea ai tala a tāwita I le atua. Ai se a fo I tātou te le whai ai. Le tala le a tāwita I le atua. E au ia I tātou tangata whatuatua o na tātou bibi I atu I le atua I le au noa. Awa o le atua le au mai le ola, au mai le malosi, au mai le whamalolonga. Au mai mea uma tātou te mana na o ai. E te tau le tangata Cristiano o na ola whaftai le atua. Whaftai le atua I aso uma. E tātou te ala whai mai loa I tae ao. E tatau lava I tātou o na tātou whaftai le atua ai le amataina le aso. O le mea lea e lui ai le fola fola. Whai so taimi ma le atua. Whai so taimi ma le atua e te ave ai le whaftai le atua e te ave ai lona vi inga. E te whawhetai ai le atua I aso uma I le au noa.
Ona e whapena ona sisila fofonga o tama i le tangata e whapena ona ola whafta yatu yate ia e whapena foi ona lilingi mai ai e tama le manuia i lunga ia i tātou. O le si upu tā ua nei tutonu ina o le sa ili. Na o sa ili atu i le alii o na tali mai lea o ia ia te au. Mana labea ina ua i mea uma na o fefe ai. Ma mai na o sa ili atu i le alii o na tali mai lea o ia ia te au. Mana labea ina au ai mea uma na o fefe ai. Ole tala lea ta vita ma mai na sa ili atu i le alii. Ai na tali mai o ia malabea ina o ia i mea uma. Na fefe ai. Na o whaasoa atu fo ile tala ma le tala whaasolo pito o le tupu o tā vita. Amene. Ia o le tala fo i whaasolo pito o le tupu walau sila fia fo i lau whaingaru e ngapa ia le tua. Ia male au whai tau tuspa ia matangata popoto foi o lo lātou sila fia le fionga le tua. Amene. Ai o te whai atu o le tupu o tabita o le tupu e whapena o na nau lo na loto i le ali. O le tupu e lata lo na loto i le ali. O le tupu e alofa i le atua. O le tupu e usita i le finangalo le atua. O le tupu e whapenara sa ili le atua pe ama fatia. Ai ai foi se me fefe le tupu e sa ili le atua. Ele ai lava se na sa ili e le tupu o tavita na sa ili le atua. Mea foi nai au mai ai i o tato o langa. Au tato maua le malosi. Maua foi le ola. Tato sa ili le atua. Manu o tato maua o ia. Tato sa ili le atua. E whape io na tato sa ili le atua. Sa ili le atua le tatalo. Sa ili le atua e lo whatuatua. Amene tato sa ili le atua. Aua te alu e te sa ili solo o ane o whawhitau le o e nofo ma oe. Le ase mea o e mawhatia ai. Sa ili le atua. O le atua na te au maia le tali le lei. Mo i tātou. Ai a whai tātou te sa ili. Inisi tangata. E le manuia. Ai sa ili le atua. Pifo o na ave se ina i le atua le malo Israelu. Mai le tupo o Saulo. Ona ua sa ili i taula itu ma mea whapena. E whapena fo i tātou. E ave se ina i le atua ia i tātou ni mawhauwhaunga le leipo amea. Pe a whai e se le mea tātou te sa ili ai. Ai a tātou sa ili le atua manona finangalo. E na te lavea ina o ia i mea tātou te fefefe ai. O le finangalo le atua ia tātou whatuatua matuina atu mea ia te ia. O na whapena lea o na lavea ina mai tātou e le atua. Amene, mai leo le salamo o whawhawha i upo e vanu. Mātou te vivi atu pea lava i le atua. Mātou te whaane nei fo i e whawawau i lo suafa. Amene. O le salamo e se fulu vanu whai upo e ono. O na o wala awa tua i le li i lo puapuanga. Ma o walanga atu. I lo watua na whaafonga mai o ia i lona malu i lo leo. Na o atu ia te ia la walanga i ona lava fonga.
Matai o fitu, fai upo e fitu. Ia outou o le atu o na foa ina mai ai lea ia te outou. Ia outou sa ili o na outou mau ai lea. Ia tou tuitu i atu o na tō ina ai lea ia te outou. Fai mai ia outou sa ili o na outou mau ai lea. O isi ia upo le launga Yesu le maunga. Lea fai mai le evangelia a mātaio. Ia outou sa ili lea lii o na outou mau ai lea. Amene. O le si upu na iai le tustusinga le por salamo lea o le matatau. Le whana ue ina o maia, ina whalongolongo maia te au. O te awa o atu ia te outou ia matatau i lea li. Ia tātou matatau i lea li. Pa mai le tustusinga mai le whana ue ina o maia. Ina whanongolongo mai a ta o te awa o atu ia te outou ia matatau i lea li. Mai le salamo le e ono fai upa sifuma le ono. Outou uma o e matatau i lea tua o maia ina whanongolongo mai o na o tau atu lea o mea nana whaia mo loo nganga. Wa poa i mai ina ia whaafatai lea li. O le autu lea o le salamo lea. Pa mai outou uma o e matatau i lea tua. O maia ina whaalongolongo mai o na o whai atu ai lea o mea nana whaia mo loo nganga. A mautinoa le lei lo whanongolongo i le upua le atua. Matuu a toa lo loto i le alii. Ma e ola matau i le atua. Ona tātou maua lea o le manuia o le atua. Amene. Ona o tau atu lea o mea nana whaia mo loo wanganga. E saunia e le atua mea le lei mo i tātou. Ma whaatu mawina mai lona alofa ia i tātou. Ia whai tātou te ola matatau i le atua. Amene. O le si upa sa wana i tonu na o le amia tonu. Amene, ia o le amia tonu e le se tato wa amia tonu na o le atua i eila na amia tonu o Yesu Keriso. Amene, a whaila e taula lo tato whatuatua i le atua e ala i lo tato wali o Yesu Keriso. Ma tātou whātuatua i lona alo pele o Yesu. Ona tātou mawai lea o le amio tonu a le atua o Yesu Keriso. Mai leo salamo tolu suma tolu fai upa sifuru valu. Tāuta o lo sisila le ali i e mātau i ata ia o e wha moi i lona alofa. Mai salamo tolu suma whawhai upo e ono. Na wala awatu le nei tangata o tinga ina o na whaafonga mai ei leo le ali ma na whaola i ate i o na puapua ngā umalava. Ioane e iwa whai upo e toru tasi. Evangelia Ioane e iwa. O tātou iloa e le whaafonga le atua i e angasala. Ai peitai a matau se tasi le atua ma whaino na finangalo. O na whaafonga mai ei lea o ia i ate ia.
Foi mai ele fa fofonga. O mai wa tatou lo ele fa fofonga le atua ye ang sala. Ai pe tai a matau se tasi le atua. Ma fai no na finangalo o na fa fofonga mai ele o ia ya ia. A fai o le tatou te ola I se anga sala. A le ua fai mai le fianga pa ia le atua nei tai au. E le fa fofonga le atua ye anga sala. Ai pe tai o e fai no na finangalo. E fa fofonga mai o ia ya te la to. Amene. Mena ta ua ile le taulo tatou fatu tua. Ile atua ya la lona lo pele o Yesu Keriso. Malana ngaluenga mai ana fai e lungo o Satauro. E fa pena na fa fofonga mai ai tamai ai tatou pe a fai tatou te vala au atu ya te ia. Ile fa tua. O le ta ua fone na o le tatou talia o le fa o le tanga. Talia Yesu Keriso e fai mali ma fa ola yo tatou anganga. E fa pena na fa manuia mai ai le atua. I mea uma tatou te loto iai. A wai fa fonga mai ai tamai. I mea tatou te tatalo atuai o a mea uma tatou te mana na o ai le atua. E fa fonga mai o ia. A wai lea o tatou talia. Le whaolatanga o tatou talia lona alo pele o Yesu Keriso e whai maari I ma whaola I o tatou wanganga. O le upu murimuri o le salamo lea o le lavia ina. E tele lava mea leanga e o I le wamia tonu. Ai lavea ina o ia I le li ai. Ai lavea ina o ia I le li ai ia mea uma. E tele lava mea leanga yo o le amia tonu. Ai lavea ina o ia I le li ai mea uma. Ai ia mea uma. Awa ole lalo langi foi nei o tatou iai. Ia. O tatou foi ia wa talia le whaolatanga. O tatou I totonu o le ainga o le atua. Ia o whapenao na e tele ia o whawhitauli e tutupu mai ai tatou. Amene. Wa o le tele foi o lo walu I le li. O le tele foi le na o le whawhitauli. O le tele foi na o le whai mai o tangata. Amene. E te langona ina lava. Awai a tatou o atu fo I o tatou a inga. I o whapena fo I o na tatou whasoa atu le upu le atua maa. Ia ai ese fo I o latou langona. Amene e whapena e tele mea e o le ie a miotonu. Ai whai mai le whionga pa ia le atua. E la vea ina lava I tatou e le rii. O le mea lea, e le ai se me tatou te popole ai I tangata. Wa lai fo e tau tala le whionga pa ia le atua. A whai e whai mai, ua mua na whai le ali. O le mea lea, e o te manatu natu ai I le upu le atua. Ona o le whamaoni o le ali I lana upu. E le ai rea se me e popole ai tatou le tangata whaola ina. Po tangata ua whapenao na talia le whaolatanga. Awa la whapenao na la vea ina I tatou e le alii I mai whawhitauli. A whaifoi o mai moa mai nei tai ao. Whafonga foi I le upu le atua nei tai ao. Ia. Sau e talia le whaolatanga. Pe a whai e tele I talia le whaolatanga. Sau e talia Yesu e whai mari I ma whaola. I lo wanganga. Ina ia whapena o na e maua manuia o le atua. E le aise me whaingatā I le atua. Pe ona wai maina whianga pa ia le atua nei tai au. E la vea ina I tātou e le atua.
o le mea lea e tā ua ai le mafuta i le atua. Amene. Pifo una iai tatou tusi fai tau nei tae au. I le salamo pe ona whaalau iloa atu. Amene. Ona o upu tā ua lava ia na whapena ona o tango e au mai tutono o le salamo lea. E whapena ona abatu e lui ai fo i le fatua tua. Wai o le afionga pa ia tama, fai mai ale se fatua tua, e le fia mai le tua. O le mea na e awa iai tatou, ona tatou fatua tua. Ia tatou fatua tua i le tua. O amea uma e te loa ua e vai ai ma ua e mafatia ai. Alu i le tua. Tu i le tua mea uma, wa o le tua, o le langi mane lanolangi, na whaia le langi mane lanolangi. O lo fusia o ia le tamao a inga. O le tua e au mai umai mea uma. Le ase me vai ai. O le ase mea o whale tonu. O le tali o le tua. Po le alo tatou malosi lea tatou te iai le lanolangi nei ma tatou maua tamao a inga o a mea o tatou maua o tatou iai nei lanolangi. Tatou wo i le atua. O le atua e ona mea uma. Mai tae au nei. Ia tatou wo la whaftai. Ia tatou sa ili le atua. Ia tatou wola mātatau i le atua. Ia tatou maua le ami o tono o le atua. Ono nā lupele o Yesu Keriso. Lavea ina. Pe ona o whasoa atu nei tae au. O a mea uma tatou te vai ai ma mawhatia ai. O e foi o whai mai ma whapena mai i o tātou tangata. Wha mai e lawea ina i tātou e le tua. E le se mea tātou te popole ai. I o tātou fili po ai lava o lo o whapena. Wha mai e lawea ina i tātou e le tua. Nena e leo te whaasoa atu ai. Ma o lui atu. Ona o le lei o le atua. Amen, e tele mea lelei wa whaia e le atua mo au lo tangata. O te lei loa i lo mafuta atu i le ali. Ai o lo whaatasi atu fo i le atua. Ia e tele fo i mea lelei wa whaia e le atua mo lo tangata ma lo a inga. O lana wha malo longa. E fo wa i mai e le atua. I totono lo ainga. Lana whamalolonga. O te vivi atua i le atua malo loto i le li ona o lona alofa i le au noa. I lana whamalolonga i totono lo ainga. Ia o te tali tonu o lo o whaia fo e tamā i totono ia te utou e ala i le whaatua tua. Amene, e whaia i le atua mea umalava mo i tātou. E ala lo tātou whātua tua. Isi mea ua whaia e tamā ua venga e whaia ia mo i tātou. Pea whai tātou te ola whātua tua i le atua. Wa o tātou o tangata angasala. Piwhi ona whai mai le whianga pa ia le atua. Wa angasala tangata uma wa le o le mamalu o le atua. Amene ae tātou te ola tau mawhai mo le alii. Ina ia tātou maua le alofa tu noa o le atua. Tātou whātua tua ilo nā pele o Yesu Keriso mana na ngā ruenga mai e ana whai e lunga o Satauro. E whapena o na tātou maua i manuia o le atua. Tātou whātoa na nei tai au. Ia tātou wofo i ma le atua. Ia tātou whaamasani ma le atua.
Ia whamanuia tele le atua ni nei aso. Pe au mga luenga o tiute mawhaiva. Wa onga nei whanau. Ia whapenau na whamanuia ai le atua. Le atua le mātou tamā ua i ule whasoa lau whanau. Whaftai tele tamai lau upu e mai a o uina i o mātou mawhauwhau. Ia o lovi inga tamai tu mau i lau o fio i whamamau. Ia whamanuia lava i lātou uma lava na mai moa ma whafongafonga mani nei tai au. Ia i lunga ia te i lātou le manuia ma le alofa mai lau o fio. Ina ia vi ia ma vi ia tamā lau o fio ona o Yesu. Amen e amen. Ia o tātou whaasoa whona nei tai au. Ia. Ai whaftai atu i le uso nā le oro peta pele masina. Whaftai lava ia te o i le uso mafuta mai nei tai au. Ia whaftai atu fo i le uso nā le ia Miriama tui tu vau. Tai sista whatasi mai nei tai au. Ia. Ai mai soi lātou umalawa no waai ato mai moa mai. Whaftai mafuta mai, whaftai lango lango. O whai lawa o tau ma whamanianga moriwi inga o le atua amene. Ia o tu whaftai atu fo i sunga i whawhianga inga mo lātou whaletua. Oa o te akono mo lātou whaletua. Ia usom tuangani pele le alii. Ia, o alo foi ma whanau. Ia, whapena, ia, o foi ma paanga pele lava nei por kalame. Ia, o te whafsai fo i le tuangane pele lava i le li, ia, Anthony ma le whaletua, ia, tasi, sa mafuta mai fo i nei tai ao. Ia o le vi inga i fo i le atua amene. Ia o le au te whaftai atuai. Ia te utou umalava. Whaftai fo i tapua inga se o tātou watunu pele o Samoa. Ia ai le ngata i lea. Ia o le tapua inga manu o smatou motu Amerika Samoa nei. I le tāwhatolo le whainga malo. Ia whaftai atuai nei tai ao. Ia whamanuia tele lava le atua ia te utou uma lava. Whaftai mafuta mai, whaftai lango lango. Ia whaftai foi whatasi mai ua maua lunga ele vi inga o le atua ni nei aso. Ia ta ape atu foi ia tātou foi nei aso i whiau mga ruenga o tiute mawhaiva. Unai whanau a onga. Ia whapenau na iai le manuia o le atua ia te utou. Ina ia manuia mea uma tātou te whaia. I le nei lalolangi. Ona o Yesu lo tātou wali. Manu te leina ni nei aso. I le alofa ma le angalilei o le atua. Soifua. Alofa atu Miriama. Alofa atu Ropeta. Alofa atu Anthony Matasi. Soifua.